Mandibulise kunike bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha sisashukuxa lo mba weKaizer Chiefs ke sisadonsa le meko yeKaizer Chiefs ke baphulaphuli. Sizayivela macala, soyivela ke nhlangothi zonke, soyihlamahlungane ngaphezulu. Ekugqibeleni ke sizawude size nayo ke isolution, ngoba into ebalulekileyo apha isolution, ngoba iKaizer Chiefs kule ngxoba kaxake kuyo, iKaizer Chiefs kule ngxaki kuyo ke baphulaphuli ke sizawuyibeka ngohlobo ke thina ke imeko yeKaizer Chiefs. Iproblem yeKaizer Chiefs ilele pha kubaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, ilale pha kwii-players zeKaizer Chiefs, ilale pha kwi-management, bonke abo bantu abazimiselanga kwantweni pha kwiqela leKaizer Chiefs, ngabo ke ababeke iKaizer Chiefs ke kule meko kuyo. Okokuqala nje sawuqala sithethe pha ngabaqeqeshi aba beqela ke leKaizer Chiefs, abayazi kwale nto bayenza pha kulaa team iKaizer Chiefs bobabini. Isingathi ngabantu abazibone behleli kulaa bench, uxolo uba siyibeke kanjalo. Okokuqala nje aba baqeqeshi ke beKaizer Chiefs isingathi ngabantu abangazani kwanezi players bazikhowutshayo, isingathi ngabantu abangazaziyo kwezi players bazikhowutshayo kwabona, isingathi abayazi kwale nto bayenzayo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Imatch nematch abazikhowutshayo benza amaphutha alandelelanayo. Akho nenye imatch ekuthiwa abenza amaphutha sele betshintshe befake ama-reserve sele beseta ischeme, kuyafana benza amaphutha. Emveni kwamaphutha into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs phantsi kwesandla sabo akho lapho izawubheka khona. Sicinga uba thina ngoku imanagement eKaizer Chiefs lithuba lokubana ingabakhulula abafana abadala kudala noko benyanyezelwe, lithuba lokubana bangaphuma ke ngoba akusekho nto ibagcinele yona. Ikhaphu zonke kule sizini bazikhuphile plus neleague, akusekho nto ngeke babe sayifaka ileague, sebephumile nje kwakuleague. Ndicinga uba bekuthiwa mhlambi baphithizela pha ko-number 2 ngesisithi iKaizer Chiefs mayibagcine, mhlambi bakuyithatha iligi bapha ko-number 4, into awusuke uyibone, uyawusuke ubabone bethatha iKaizer Chiefs bebeka pha ku-number 6 se ingaphindi kwakulo Afrika ngele ndlela esibona ngayo. Into ethetha ukuthi ke bohlulakele noba ingabakhomba indlela, akho mntu nokhala, akusekho nto yabo ngoku, bokonakele nje pha kwiqela leKaizer Chiefs. Icekwa ke lilele pha kumanagement eKaizer Chiefs ukubana ke icinga na ngaba baqeqeshi ngoba sebemoshe kakhulu, akho mntu waziyo even kusasa into yokubana kawuqhubeka ntoni, ngoba abalandeli beqela leKaizer Chiefs nabo apho bakhoyo ndiqinisekile banexhala. Akho mntu waziyo kusasa into kwi-Richards Bay ayizubabhaxabula napha kusasa. Yenye nje ezinto endicinga uba ke ayisekho into abagcinele yona aba baqeqeshi. Sibuye siye phaa kubadlali ke beqela leKaizer Chiefs. Awuqala phaa ngoDupreez. uDupreez hayi wohlulakele iKaizer Chiefs, leKaizer Chiefs ke lemsindi lo mfana omdala, amathuba kudala awanikwa. Ndingakuxela ndithi mna phangu lesibini uDupreez ngomnye wabantu abenze iKaizer Chiefs okubana ke ingawuthola u3 points. Engaqali phangu lesibini kuDupreez. Zinintsi match iKaizer Chiefs apha yaziluza kakhulu ke ngoDupreez ephosa ngokuphosa kwakhe. Ndicinga uba ngolixesha lokubana ngenayo uDupreez ngoku akhulule iKaizer Chiefs ayofumana amanye amadlelo aluhlaza. Uhlulakele pha yiKaizer Chiefs. Sidlula sibheka pha kumfundo vilakazi naphaya kumduduzi Shabalala, nabo lebasindi lejezi leKaizer Chiefs amathuba bawanikwe kwenele ngoku. Ndiyabeva abantu abaninzi besithi hayi pha ngomgqibelo nansi iKaizer Chiefs bethiwe, hayi ke mduduzi Shabalala abantu bebekugxeka, uyabona kwaku-atheka kwakho ngoku ebengekho umuntu ebesenza u-atheka kwakho pha. Yintoni labayithetha lehlazo kangaka abantu ngongathi iChiefs bewini idlalelwa kumduduzi Shabalala, ibingawini iChiefs pha kudlala umduduzi Shabalala, ingawini iChiefs ukudlala imfundo vilakazi. Ezi matches zingaka bazibethiweyo, bazibethe kukho umfundo vilakazi, kukho umduduzi Shabalala. uChabalala efumana amathuba aphindaphindweneyo ezimatchini engawakori esenziwa pha nguDupreez. Ndifuna ukuthi nabonke abo bantu bohlulakele yiKaizer Chiefs, ukuquka pha ugoalkeeper wabo Bruce Vuma. iKaizer Chiefs asikho isizathu sokubana ke ibe isagcine uBruce Vuma pha ngaphakathi, naye bokumele uba ngoku iyamkhulula akazibonakalele icebo into yokubana ubheka kweliphini icala. Uhlulakele uBruce Vuma iKaizer Chiefs isizini ye-10 le ekuKaizer Chiefs. Umfana omdala usalwa ulwelo uba ngu-number 1 goalkeeper. Nani ke baphulaphula xa nike nihlale phantsi niyicinge le nto, usizini ye-10 uBruce Vuma uKaizer Chiefs 10 yeminyaka
umfana omthela akakabi nguye nje kwawunumber 1 goalkeeper weqela leKaizer Chiefs. Loo nto iyakuxenta ukubana ke lo mntu lowo wohlulakele qwaba yiKaizer Chiefs. Okokugqibela nje ndifuna ukuthi ke ezi players zeKaizer Chiefs ke ziphendula uHugo Broos yonke lento asoloko ithethe sithi akho umuntu deserve uba uye esquadini apha kuKaizer Chiefs. Lento ziyenzayo ngoku ziveza uHugo Broos ukubana ke unyanisile akho umuntu udeserve, akho player deserve ubheka kwiWorld Cup apha kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba uyawuthi ukujonga ngoku le performance yabo njengibiphuwa ngolu hlobo icika abanye abantwana abadlala kakuhle abafana noLebogang Mabuye abazimiseleyo, ngenxa yokubana ke kune players pha ezingazimiselanga ukudlala zingcolisa aba bazimiseleyo ukudlala uLebogang Mabuye of Live Silver. Abantu ke abazimiseleyo ukudlala pha kwiqela leKaizer Chiefs oKwinika sawubala ke abathile pha oPeterson abathile sibabona into kubana ke banxanelwe ukudlala pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Okugqibela ke baphulaphula sithi ke ngonemanagement eKaizer Chiefs inegalelo elikhulu ekubethiseni le team. Nabo ngabanye kumele ngokuba ke bakhonjuminwe nabo bake baxele into kubana noko ngonani kudala ninyanyezelwe ninegalelo ngoba nichithe uNapi akukazizwa namhlanje ukubana uNapi yinto nemihambisileyo eKaizer Chiefs. Nasogqiba nathatha abantu bezotolekela uNapi nabenza iicoaches zeKaizer Chiefs naba baxakile ke ngoku and yesibini indawo nina kuqala xa nithenga iplayers anemnikeza ucoach into kubana mazikhethele iplayers nimwolela iplayers ke ezichithwe ziteam ezi-free agent eningazukwazi ukhupha imali nezibhatale. Nansi untelele kuni ke management eKaizer Chiefs, yintoni linenza ningafuni ukhupha imali nithenga abadlali? Yintoni linenza niyiteam enkulu eneziponsors ezingaka inenza ningafuni uthenga iplayers? Le inenza nifuna uchola iplayers ezi-free? Yintoni management eKaizer Chiefs ohlaza iKaizer Chiefs ngolu hlobo? Nabo ke abantu ke abenza iKaizer Chiefs into kubana ke ibe kule ngxaki kuzothi gango kuba phulaphula ke akusoyam ndodwa, sonke silimele sibanxeba ngulowo nalowo uveza uluvo lakhe acinga bafana bake lunganceda. Nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.